Нохчалла национализм ю, национализм динехь мегаш яц бохуш, нохчалла хӀумаш сийсаз а деш, уьш дайдеш, цхьа адамаш даьржина вайна юкъахь, буьйцуш нохчийн мотт болуш. ХӀинцалц арахьара мостагӀа гӀиртинера вай къам син оьздангаллах дохо. ХӀинца чуьра мостагӀий бийла буьйлабелла вайна. Уггар кхераме мостагӀий уьш бу. Дукхахберш тилина лелош бу царех, царна шайна а шаьш буйла а ца хуьлуш. Йоккха кӀело ю цигахь. Къаьсттина, хӀинца тӀекхуьуш болчу вай кегийрхойн кхетам галбаккха, церан хьекъалшна тӀехьажийна онда болх бу вай мостагӀийн. Кхане цаьргахь, оцу кегийрхошкахь юйла а хууш. ХӀинца вай къоман мостагӀашна кхин некъ карийна вайна дуьхьал. Динца дин дӀадаккхар, суннатца суннат дӀадаккхар. Цара дуьйцург баккъал нийса дин ду моьттуш, дин дезаш волу жиманиг Ӏехало. Иза шен дена а дуьхьал волу, нанна а дуьхьал волу. Царна дуьхьал ваьлларг махкана а, халкъана а дуьхьал ваьлча, бан тамаш бац. Цара мегар яц национализм ю бохушал нохчалла хӀун ю, цо хӀун чу лоцу билгалдаккха деза цкъа уггар хьалха. Нохчалло шен мохк безар чу лоцу. Вай пайхамарна ша вина, ша кхиъна шен мохк безаш хилла хилар вайна хууш долу бакъдерг ду, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нохчалло гӀиллакх чу лоцу, къематдийнахь шена шух уггар гергахь хиннверг шух гӀиллакх хаза дерг ву аьлла элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нохчалло эхь чу лоцу, эхь ийманах цхьа дакъа ду аьлла элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нохчалло воккханиг ларар, жимачуьнга къинхетам хилар чу лоцу. Вайх вац шуна аьлла элчано, жимачуьнца къинхетаме воцург, баккхийчеран сийлалла ца хууш верг, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нохчалло хьаша-да ларар чу лоцу. ЦӀенна дуьхьал хьешан шен деш оти олуш цӀа хилла нохчийн, и хьаша паргӀат хилийта. Хьаша вагӀахь бохуш хьешан дӀабиллина латтош кхача а хилла. Делах, къематдийнах тешаш волчо хьаша-да лоьрийла аьлла элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нохчалло тешаме хилар чу лоцу, вай пайхамарал тешаме а волуш, къонах ца ваьхна лаьтта букъа тӀехь. Цуьнан шен мостагӀаша а тоьшалла деш хилла цунна, тешаме верг ву хьо бохуш, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Стагехь уггар кӀезиг хӀума ду аьлла вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхераррий, писаллий. Цхьаммо а къовсар доцуш, дуьненна а хууш, дуьненахь майраллица девзина къам ду нохчийн къам. И амал оцу вай далинчу элчан къамелаца йогӀуш карайо вайн, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нохчий комаьрша нах хилла. Ша а ваьлла, керла хӀусам, доьзал кхолла охьахиъна волчу гӀийла волчу стаге, цхьа хан билгал а йоккхий, хӀоккхул йолчу хенан юкъана олий, воттан даьхни луш ламаст хилла нохчий, цуьнга шен даьхни доладайта. Вукхо и хан дӀаяьлча, шега хьаделла долу даьхни юхалуш хилла, оцу юкъана дебна, совдаьлла долу даьхни цунна шенна а дуьсуш, даьхни долчо тӀера ял а ца оьцуш. Воттан даьхни далар олуш хилла цунах нохчаша. Цундела даим беркат лаьттина Нохчийчохь. Комаьршо йолчохь беркат хуьлу. Нохчий даим хилла комаьрша а, вовшашка хьовш, ди доьхна веанчунна дагӀо долуш. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, стагехь уггар кӀезиг хӀума ду аьлла билгалдаьккхина долу кхераррий, писаллий нохчаллица йоцуш карий вайн. Иштта охьадагардан кхин а дуккха а ду уьш. Вай масаллина дахкийнарш коьртанаш бен дац. Вайна тӀаккха билгалдолу-кх нохчалла суннатах лаьтташ хилар, нохчалла хаза гӀиллакх хилар. КӀело иштта хуьлуш ю: суннат хьехош, суннатах долчу хӀуманех, хазачу гӀиллакхех нах бухабахар. ТӀаккха Дела а, дина а, къома а мостагӀий ца ала, кхин хӀун ала деза оцу декъазчу догӀмех? ХӀун бен ду и, нохчийн гӀиллакх хилча а, гуьржийн гӀиллакх хилча а, муьлххачу а къоман гӀиллакх хилча а, хьаъа лелийча а, цуьнан цӀе муха яьккхича а? Хаза гӀиллакх хаза ду-кх, хьенан делахь а, Дуьххьара куьг лоцуш салам дала буьйлабелла болу яманхой боху шуна аьлла-кх вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, церан къоман гӀиллакх билгал а доккхуш, и гӀиллакх цаьрга а дуьллуш. Нохчийн хӀух доцу, нохчийн мотт буьйцу адамаш кхетар дац вай дуьйцучух. Царна и национализм хетар ю. Цхьа а наци йоцуш болчу царна и хетча, бан тамаш а бац. Вай бусалба а ду, къам а ду.